Guys, kembali dengan channel Alvin. Sekarang kita akan main sulap. Tapi jangan lupa subscribe ya channelnya Ragil Bregel sama Alvin Putra ya. Like juga sebanyak-banyaknya. Kita sulapin apa ya? Ada sendal nggak, Pan? Oh ini ya, ada sendal. Ada sendal ternyata sendal kecil jadi sendal gede, guys. So, bagus guys. Semoga aja itu bagus ya. Nih. Satu, dua, push. Loh guys. Ini penghapus guys. Penghapus. Nah, cari lagi yuk lah. Kita cari lagi. Hah. Sendalin aja. Ih, serem. Ih, serem banget. Sendal ini serem banget guys. Soalnya di sini angker. Sendal ini dijadiin sendal kecil, tapi sendal kecilnya bukan warna biru. Lalu saya pasin dulu di sini. Ntar disangka bohongan. Emang bohong sih sulap mah, nggak ada yang asli. Kita bikinnya asli guys. Ih, serem banget ini. Ih, taruh Pat. Serem Pat. Kalian nggak dengar nggak tadi suara? Pan, gue jadi merinding loh Pan. Main jadi deg-degan. Aduh. Ini banget guys ini tuh. Ayo Pan, pulang Pan. Pan, kita pindah Pan. Ambil sendal lo. Ayo kita pindah. Maaf tadi itu serem banget. Serem banget guys. Udah segini aja, mohon maaf. Jangan lupa subscribe dan like sebanyak-banyaknya. Ada suara layangan. Itu layangannya. Ada orang guys. Siapa itu guys? Lihat guys. Channel siapa ya? Sedenis ya? Sedenis bukan? Ayo Pan, ayo Pan, kita jalan-jalan Pan. Mana siapa? Yudi. Ayo kita jalan-jalan. Kita jalan-jalan.